Boni ama o sengsara korikha sing o mangpilino nugui tamowan chukmankha boni ama o sengsara korikha abo bisik se khairo susuk abo nokha bai klaima haise o jorni bagai sing keo phano tiyar kari te o jora phaino hunei sakang baira bo sing saimanya samung pai klangi thangi manai bo kori haipano samung pai asini sakangno bebakno yakari ma thango tamni o amaba boni busarokno yakari ma thangkha abo sini yago kori sengsaro phaike ma theinai abo elembago kaitor sajak tongo Hebrew 9:27 waisara joto borono ma theinai pia theiman yagulo bujbo thumjaknai o sengsaro bebak se jora bai khajak bebak no painai salcha bebak no painai o sengsani manirok bebak no srapsani se hinke molburumburuni mungsasek tore tongo abong kha kaitor boni tongthai sukna hawase te bono poito khlainai boni busarok te boni kok komor phlaiglak hinke sengsani mungsasek maninyo de sirna nangno sini kaitor bongkha kusukni kusugo tongnai sukna haw tongnai bo sengsani mungsano pano sirna nangya soisa sukjak soisa sugyano bahaike sirngnai sengsani manirok bai sukna hani manirokno bahaike soimannai abo katchi kubui paiphlaya mol borumburni kaitor bai osengsani mungsasik maninyo sunani abo sing kaitono borombiya te kaitono sinia suk ongmase klayo kuthar erembak singno srai leke sawo room baroni duyo osengsani tomung samung bai ta tongdi tamukhe kaitono noroni bukha ketal khlai riwi tongmung ketal tongdi hake kaitor tamonai abo norok sawi manano bobo ba kaham bobo ba hamjak bobo ba soy abo sawi manano oro sing nugo o sengsani tomung samung bai ta tongdi sengsani mungsasik manirokno nugui o sengsani haino sukna haw bongano honei wan chuk trungui ta tongdi kaitoro se bukha beradi hinke bobo kubui bobo tatal sawi manai singo sengsaro se kha bera hungke sengsani rider ono se singnai sukna habai suna thangu hungangke singba lama koronai no abo belai kheno kubui kok te kaisa kubui tongo te kaisa kubui kok no bosing khna laeno tamabo abongkha ama kaitroni tatal no romnani ama kaitroni tatal abo babahai o sengsaro bufa tongkhe buma tongo o sengsaro bufa tongkhe buma tongo abo belai kheno kubui kok bebak borok se amani aroni langma mano omahaino sengsaro ama tongkhe sukna habo ama tongo abo ongui de manba sengsaro apha tongkhe ama bo tongo bono singno langma riwo abono ama kaitor abo tatal katchi tatal sengsani mungsasik pano soljak kri sukna hawo sengsani ama tongui sukna haw ama tongkhe boboto o mangpilini ama hai theinai jora saiman slabia boma theinai abo kaitini raida hinke o sengsani ama tongtui sukna haw ama tongkhe o sengsani amani bwsai bufa tongtui eba apha tongtui sukna haw amani bwsai apha tongkhe o sengsaro ama theithangnai hinkeba sukna haw tamo ama theinai abo belai butu ako gyade hinke sengsani mungsasik mani bai tamno suna thangnai sengsani mungsa mananyo bosing kaitor bai suise manya sing butu awngnai sengsani mungsasik manyo khata berari hine kathare lamba bar sawo ningang ke baike sengsaro bufa tongke ama tongano hunei sukna haw bo amhayongan hune wansu abo soi butu ongma suk playade hinke phari kubui tamo amno sesing wansuk layano wansuk diba kothuke sukna haw mungsasik kebude thiman abongi semanya ama kaitor tongo hunei tomungno kebo poito khlai tongkhe abo sukna hani onglak o sengsani se ongnai kaitini motha hunei sanerok jahangil jano tamni poito sa bo sengsani se hinke naidi bono kahamke bo salcha theinai bo thimani phasingano thangai tongo o sengsaro bo salcha theinai o sengsano bo yakari ma khalangnai teboni fola kaituni aro busthum jana bagai ma pasanai mol burum thuina bagai se bo buso pasawano o ama kaito bo pai tongo bkhnai phuri tongo yapri doi seimanya ongui tongo bo bahaike
ama kaitor ongi manai sungsani ama salsa bebak no yakare ma thangnai tei o jahangilja ama kaitor bo salsa bebak no yakare ma thangnai tei kifil piglak tei basa piglak abo boni busarokni bagui bisikse nokhabai klaima sugongno abo bisikse kirima singsa tei lajima singsa ongno jesepano muktui khibiui kapdi aboni tei kha subung mung tonglak aboni thlai kirima singsa hangkangke kaituni joli mungse klayano osangsani ama thithangma hai norni o ama kaiturbo salsa thithangnai tiar tongdi aboni bagui ama osangsani se lamata korodi apa hinke sala ognai okogya apa kaitono sing apa hino aboni manan sin apa kaitor sala ongnai sing boro khai sala ongnai omahia kaitorong kha folase buni kuno gender kri phea babo bebak no snamnaisa ongmani bagui bo bebak ni apa sudu borok ni simia malmata bopangwa phang tuima tuilang rok ni bo apa bo bebak ni srishtikorta bebak ni kaitor bebak ni apa sorbopita bongka folase foloni sala buri abo kuri khajani takhuk te bhuksong norok jodi ama kaitoro thangi lama koroi tongkhangke naharna ji wansuk na jinorok je borokno ama hini khulumui tongo boto tabok NGO se samung khlai tongo boni boyo songoi tongo pura burisu khawi tongo bo salsa thigilak diba thimani yagulo bo boro thangnai sukna hore kasai thangno tamo norok aboni bagi tiar kari de husong di lama ta korodi tak phanjara tongkho khaki phildi